Pau me, pau. Maba no le lolhinna hin nei jing pe la sa kini nei jing han. Si ka u nu. U Cho Cho. Pass lop na kichi he. Sei kita kha ve. On pau pass lop na kichi he bo e. Kipa me, kipa me. Loupi tah a na, mi a dai mai hi jong le. Ka kibol thei kha kha mo va ka bol e. Pass lop na va to sa kini. Pau le in. Dam so ni le kha dam mo ba le ha si min si mo. Ena keima kinepna hi class 12 a hin hung pass thei kit na hile. Class sanga len jo, hoi jo, apou le houbung mipite ho jong bol thei ahitai ti hi keima gel dan khat ahin. Hijeh chun hichea jong hi ahung lolhing thei a, houbung mipite ho toh kipah tah a, kipa nikho ho iman khom theina diuvin jong taonan kangaicha jing uve ti jong hi kahin seidoh ahin tin, class 12 a hin simna dinga, hitabanga admission hen lang ipi hijongle, Balimang le Thinu in pan ahin lah thei uva hi kei jong nasatah in kakipah e. Ha? Pa mong mong e ni. Ahi, nang aneo pen ahi dungjuiyin, class 5 chan hi Heuthongbem te na, Heuthongbem te in kihin choppi uvin, hiti chun a u nu toh khetthei tah in ahung kitho in. Tuni hin kanaopa chi sunga dinga aneo pen pa in hahsatna gentheina tampi kimaitopi jongle, lung lhadai lou hela ama jong atong pen lou ahi, kavetna hile kapah ta lheh jingin, asei tan, afel jingna ho jong hin, 12 khu hung hah kit ding ahin. Chulai hi ipi hung ti ding ham ti jong hi seithei ahi kit poi. Hijongle hiche 12 ho jong hi ahin jo kitna dinga hi adeh a, chulai muna tunia hung kalson kanite, kagangte, chule ka u kanaote, kanu kapate ho jousen, chi 12 jong hi ahin jo theina ding jong taona hin del jing uvin ti jong hi kahin seinom ahin. Hello, muntina um ka insung mite ho jousen nabonchauvin nikho pha kahin bol uve. Tuni nikho hi vlog neo neo ho kahin kap ding ahin. Tuni video in vet diu ho chu ipi ham tile, Pathen lungsetna jal in, neo a pat in genthei tah in lekha hung kisim in chutah le, ipi ham, genthei ni ahilou le lhepna jat chom chom, thasetna, lekha isimna ho ahilou le school kaina ho a jong lhepna tamtah akitoh in na. Hiche jouse jong ahung kipal galkai in chutah le lolhin lalna jong tamtah akinei in. Hiche chu lungneo lou hela avel avel a hung kipan jou nunga tunin, kum ijat em khat jou a hin na, lolhinna ti jing u hitin, Pathen a kona lolhinna, class 11 ahung kipass in na, mi a dinga ima ipoi hijongle, kei a dingin aman tam mong mong in na. Chutoh kilhon chun tunia kipapina jal a ti tautin, kipapina jal a, lop thei kham kham a ka inkote ho hin, kanu kapa ka ute ho hin eihin gonpi u, eihin gonpi u ahin na. Hitabang program eihin gonpi ho, ka inkote, ka insung mite ho ngailutna le lungsetna kachan jal jeh in jong, ka insung mite chunga jong kipa thu kahin seiyin, chutah le, tunia hin kipah le thanom tah in ana vekhom u hitin na. Koi koi hung u ham ahilou le iti kahung kimanchah uvem ti ho chu ana ve u tin. Mi vang katam lou diu ahin, nei kham kham a neo khat tia chu kaga bol u ahin na. Kapa te inkote lang, kanu te inkote lang, kanu naote ho, kapa naote ho na. Amaho insung family ho bouseh kakou u hin, khosung mi jong kakou jou pou hin na. Hitam le class 12 dam a eilolhin uva le vang chu, khosung a hi, khosung mi toh hung kibol khom mai thei ti chu keiho insung mi kinepna ban chu ahin, ipi le taona kigeldoh jing u hitin na. Ipi le tunia in vet diu chu 11 lopna ahin na. Hiche kakimanchahna ho neo neo ho, kipana jal a nehkhom neo neo ho kabol diu ahin na. Chu chu, anopna thei chan a chomcha cha hijongle, vechih dingin themna le hetsahna kahin nei uve. Kei jong kakipah val in, thudang seida tang katin na, hichan chu hin ngang katin. Video ho kakimanchahna ho chu ana ve u hite. Oi ni, ipi nabol ham? Khit navet ham? Muntina um insung mite ho, veu vo, hiche kani hi. Kani te lah a, aneo pen nei lou na. Aneo pen nei chu na. Kani te lah a aneo pen hi ama hi. Ama hi ka u Chongneo na. Ama khoi le. Ka u Vava hi. Yo Va. Nakipa na mo tuni hi? Nakipana jeh hin sei o. Nang pass ja ta hi, ei hon sai. Pa me na. Kong he, Kong. Hi ka u he lian pen ama he. Pasal la ding a lian pen he. Ka inu nan vetsah uving e. Chi ka inu he na. Nom vang nom he, ka inu he chi. Tuna he ka be teu. Ka pi nu jong hungin. Ka pi. Kipa me tuni tupa lolhinna jal a nei hung kipapi, ka kipa behseh e na. Tuni damsel in o, happy. Sa jong jo le tui tah neo te o. Nga che be bol te happy. Damsel sel in o. Chu Ngamthang, Pa Ngamthang Haokip, M Gangpijang. ECA Church a kijih. Amu thei lou ho dinga chu na. Ka insung view te neo neo ho. Ka insung chi chaksang ahin na, i ga lut le chaksang a kimu in. Ka mukbang bolna chu na mu mai thei u tan. Chulai hi ka insung common room ahi tan. Chi ka pa hi. Ngo he pa che be bol te na. Pa me. Ka pa neo hi in. Chulai hi ka u. Ka u te ho jong hung uve. Nangho het thei dinga chu ka be teu na. Chi na nao. Nga nao in che be bol nai lou na le. Chi ka nu. Chi ka pa neo. Ngo he pa che be bol. Be bol ta che be. Okay. Ngo he no che be bol ta. Chi ka nu neo he. Ka nu neo. Chi ka u nu. U tho tong. Sei kita kha ve. On pau pass lopna kichi bo e. Kipa me, kipa me. Loupi tah a na, mi a dai mai hi jong le. Ka kibol thei kha kha mo va ka bol e. Chu ka pa, ma ho ka pa hin, chu ka be pau. Ai ka nao te. Phone jong thim che. Insung rong hi jan ha chu ka pi u hi. Tua hi nya khat va dong hi. Insung va nom be poi na. Nang neo. Kan sei nang chu, tu chung, tu tabang. Boina i ja nang neo le, tulai i len nau, khovel phat lou. Nang hi chan chan a 11 pass nan nei, nan mu thei na le nang lo thei na hoi. Chom lam thei a, kan phon lo a, kan kipa pi ne, hoi, chi bai te. Chi bai te na le. Pa me, pa me. Pa nang na kipa na mo? Ha? Pa ya, ala si mo mo ya chi mu te na. Anu nangin nom nasa nam le? Na kipa hi nam? Nom e. Kan ni jong hung in. Ani, nang na kipa hi nam? Ka kipa mama e. Ka kipa jeh a, nang pass na chini bong noi jong ka kipa ta. Chini bong noi na che na ni. Pa thu ve ve na, sei ve na. Pa mo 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 ve le. Lang kei room hi ong, nop mo vang ahi. Ngai to. Bei bol nai han poi nai ne. Ka upa Romex. Romex kati Rocky jo. Ka u teni min hung kibong behseh a. Oi, ni, pi na bol hia. Ngoi ho po, chibai bol u te. Kan ho ho le ka mu mong mong hia. Si ku lon neo. Ka u te numei lah a neo pen a loi pa hi, ka u ho pu. Phat a phan hi, upai um lou o. U lon neo jong tahsa dammo, chot tah nei jong le tunia, dammo pum pum a, i hung lhatpi hi, kei ka kipah mama jing e. Ka kipah e ti di kalval a sei ding kei he na. Hijeh chun Pathen phattheiboh hen lang damchenna hin pe hen o. Hichu kei ka seipeh nom hung hi tante. Bel me bel na. Malcha me ho he. Bon na. Sunga dinga, leiset thimjilna, lolhin nikho ho, Pathen koma kipana, maicham te ho sem nikho ho a, iman thei uva, phat le hun ho jong kitup tah a, eipui lhung uva, Pau Pathen, masapen in thangvahna le loupina ahin pe masapen in. Chule anina in tunia, chulai muna hung kalson ho, adeh in kin thempu ahin, chule, kanite ho nahiuvin, kagangte ho nahiuvin, kanute, kapate, chule kabete ahin, chule u le naote ho jouse nahiuvin. Mi tampi in kikou jou hijongle, kou jou khamkham a, kin neocha hijongle, kahin kou khamkham u, kahin minphah khamkham u, nanghon jong ngailutna neitah a neihin lhahpeh jeh uvin, insung mi ho jouse thalheng in jong, avel in achung cheuva Pakai minin kipa thu kahin sei kit in. Chule class 11 hitobang program hi kol khat in status a chu kakoi ahile, loi le pai khat le ni hon, loi hi loupi tah a bol angaipoi, atin. Ken jong loupi tah in kabol pouve, Pathen koma kipana maicham, insung maicham ding ahibouve, tihin kaseiyin. Amahon aseinauva chun, class 11 hi 6 ho, 7 ho, 8 ho toh khun kibang ahibouve, atin. Hinge, nangho chu na insung uva lekha them natam jeh uva, 11 chu hitia chu 7 ho, 8 ho toh nati thei u ahin. Ahinla, keiho insunga dinga vang, 11 chu 11 in aume. Ajeh chu keiho, ka insung uva hin 11 chan simdoh hi koima kaumpouve. Hiche onpa bouseh hi kanei uve ahi tihin, toh tabang tah toh homin, kakihoupi helhel jong aumin, ahi jong chu ahin, kipa um kasa lheh jengin, ka insung dinmun u hi tunia ahung ho jouse hin, a story hi kisei hijongle, neihet chensau ahin, class 10 cha jong simdoh hi kaumpouvin. Kei jong hi class 8 kasim ahin, ahinla class 8 jong chu kasim lhung poi, kum keh bep kasim ahin, akeh khat hi kasim lou ahitai. Hichan geiya chu insung lhasam tah akihin, adeh in tulai a, aneopen a sei dingin service kimu hijongle, khosung khat, houbung khat na lamkai itu dinga hijongle, lekha them angaitai. Chule, anche louche ijuhna dinga jong lekha them angaitai. Ima jousea hi, chihna thepna hi, ahung khangtou dungjui hin, amanchahna ding jong hi atam mama jengin, service nei kiu kiu a, aphachom ahi tapon. Hijeh chun, tuni hin, kanaopa, hiche insunga dinga, aneopen pa in, hahsatna gentheina tampi kimaitopi jongle, lung lhadai lou hela, ama jong atong pen lou ahi, kavetna hile kapah ta lheh jengin, asei tan, afel jing na ho jong. Lekha sim kiti hi, hin hung sei kit ta ti leng. Class alhom lang ho hi, lekha hi hetnom ahin. Ahinla, 6 a pat na khu lekha hi hung hah ahitai. Hijeh chun, aneo laiya lekha them ho jong, alet teng le ahung thep lou nau, chulai dinmun khu ahung hi in. Ajeh chu neo lai lekha toh chun, lekha chu ahung sang thim a le hung kiki hi. Tua hi, asang langa sei dinga chu 11 jong hi, abei loi khat ahi in. 12 khu hung hah kit ding ahi in. Chulai hi ipi hung ti ding ham ti jong hi sei thei ahi kit poi. Hijongle hiche 12 ho jong hi, ahin jo kit na dinga hi, adeh a, chulai muna tunia, hung kalson, kanite, kagangte, chule ka u kanaote, kanu kapate ho jousen, C12 jong hi ahin jo theina ding jong taona, hin del jing uvin ti jong hi kahin seinom ahi in. Chule hichan geiya ama jong, lolhinna nanei nau hoa kon chun kakai nom tapoi ti henlang hile, hichan gei hi hung lhung lou ding ahi in, ama jong hung kihambol lheh jingin, hijeh chun kihambolna hi neina kona, hichan hi hung pha ahi. Hijeh chun maban lampia jong hi, thil khat lolhinna dinga hi, nomtah a, kimu ji ahipoi. Hijeh chun, hahsatna gentheina tampi kimaitopi puma hi, ahin sim kit ding ahi jeh chun ama jong Pathen toh kitho a, hiche hahsatna gentheina ho, lah dan thim a, hita chu, mabana pan nahin lah jing ahile, mabana jong hi lolhinna nahin nei a, chujou teng le, hiche nachihna, nathepna ho hi, nikho khat teng le, Pathen lenggam natohna hen lang, chule ahilou le ipi ham khat hijongle, manchah thei hung soh ding ahi ti hi, tunia, Onpa koma kaseidoh nom ahi in, ichihnau ithepna ho jouse hi, government service ding tahtah, holna ding bouseh ahipoi, Pathen natohna dinga jong, tulai lekha thepna apoimo in, ipi bolna ding hijongle poimo tah ahi in, hijeh chun, navang apha in, asei jing kei tan. Hiche sunga, nang aneo pen nahi toh kilhon in, khat in anei hih jongle khat in anei thei ding mun khat chu nahin tuh kha in, keiho lekha sim lai a chu, chu hilou ahin, henu hepa chung bouseh na kingam a, amani ahi thei lou le, kihi thei lou jing tabang khat chu ana hi in, ahinla nang aneo pen nahi dungjui in, class 5 chan hi Houthangben tena, Houthangben te in eihin choppeh uvin, hiti chun a u nu toh genthei tah in ahung kithoh in. Ahile, kei Moreh lang kahin jot le, 6 a pat hi kei Pathen lungsetna jal in buipi thei ding chun kahung um in. Hiti chun 6 a pat na 9 chan hi Moreh langa, hiti chun, cha pat chun ahung kibuipi thei in. Cha pon chun, chilang mun hi, chi lekha simna, lolhinna, chi umnau chi het ding u ahi in, khatvei a fail uva ahile, abana chu um thei lou ahi phat chun, chilang mun a ahung uvin, chilanga hin, hiti chun ahin sim in ahile, tuni hin, jouva hin sei banga, 9 le 10 jong kum li lang hung lut tabang khat chun aum tan, hijongle, hitia hi tong pan tah a lungneo lou hel a hinkho aman thei u hi kagel a ahile, ken jong Ompa hi kakipapi mama jing in, chule class 12 ahin simna dinga, hitabanga admission hen lang ipi hijongle, Pa Lemang le Thinu in pan ahin lah thei u hi kei jong nasatah in kakipah in, tunin amani um hih jongle, amani chunga jong kipa thu kaphong in, Pathen in amani jong phatthei boh jing intin. Chule, adang dang abuipi ho tia tunia hi Kou Thangbem ho ahin, chule Kou Boisi ho ahin. Amaho jong chu kageldoh in, ahinla kin neocha khat na bol le kiti jeh chun kakou kit jong chu, kin neocha khat na amaho kamin phah ding chu kakiphat lam kit in, hijeh chun amaho chu akikou tapon. Hijongle, maban lampi a hi keima lunggel a hin, class 10 asim a hi, insung maicham tabang bang a hi, keiho le upa pu bou hin kana man u ti ding ahin. Ahile class 11 ahung pass a hin, Pathen jal in, tohgon pa chu neokhat mi a dinga imacha hijongle, ahung len diuvin ahung kibol thei in. Ahile keima kinepna hi class 12 a hin ahung pass thei kit na hile, class sanga len jo, hoi jo, apoh le houbung mipite ho jong bol thei ahitai ti hi keima gel dan khat ahin. Hijeh chun hichea jong hi ahung lolhing thei a, houbung mipite ho toh kipah tah a, kipa nikho ho iman khom theina diuvin jong taonan kangaicha jing uve ti jong hi kahin seidoh ahin tin. Tuni hin kipa thilpeh ding jong thil tampi akibol nom in ahinla, insung maicham tabanga kin neocha khat na akibol ahi jeh chun chu hi kahin bol tapouvin hijongle, adeh a kin thempu a eipongpeh pau chunga avel in kipa thu kahin sei in, chule vahchoi la ngaitah a einsahpeh u tunu themnu ahin, chule thithem ahin, amani chunga jong Pakai minin kipa thu kahin sei in. Chule tunia hi kin neocha hijongle, ikisuhkhom u ahitah jeh chun kipana jal a, ankong sohkhom ding ti ahin, hijeh chun hiche laiya ankong isohkhomna diuva, meisa lah pan genthei tah a hinla, kagangte ho ahin, chule ka u te, ka nao te ho nahiuvin. Chule bu eihonpeh u ka ni te ho nahiuvin. Nangho jouse chunga jong Pakai minin kipa thu kahin phongin, Pathen in phattheina boh soh kei uvin tin, chule ikikhen teng ule hiche hi tui le tui lou le, changpah mecha hijongle kipah tah le ngailutna neitah a ineh khom cheh uva, chujou tengle ini che bep ding u ahi ti hi iseidoh nom u hin tin, koima ana lou uva potdoh chi umlou hel a, ineh soh kei diu ahi ti jong chu kahin seidoh ahin lang, sei ding tampi um jongle, phat hung sot ding ahi jeh chun, hichan chun hin chai katin keima phat tomcha kahung houlimna sunga kaseidoh nom hichan chu tante, kakipah e. Thinu, tuinam. Nadu nam, tuinam katu. Phai, phai, hang, hang, hang. Nache tang he ka. Oh, pa me he ka. Che nadu na. Du na hoi. Oh. Ni, ni, go. Na va ta na mi. Nadu na mo he no. No, nadu na. Phai, hang, ni, ni. Lhang nu le, katu nu nadu na. Phai. Pai han ne to, na upa ka ko ro. Amaho insung a lut lang. Yo, na kimai yo. Alam ngai he. Ta in a bol, bol an pi chu la no. Ka ko ro. Oi, Kim jong ka ko ro. Ka ko le. Ana, ana, pung 5, pung 5, minute 20 le kong re ti. Hung lou ro, nu mo ka sa re. In a um a, ka ko ro sa. Ha? Pa mo mo ye ni. Nge ni. Tui ong. Dom tina hi na he o. Ani, ani ni vo. Ani ni vo. Acha. Ani nang kung lo. Opan sei banga chana. Houin a ilop diu. Kinga la le, keu ha pa kong pan de. Eta nan sei ti mu le jong kitha nom hi cho. I pass vanga na. Piam ni kipapi lou le. Ei dinga chu kiam bol um lou ta cho. Leiset langa i gel na. Ei hol ham. Ko ma ho ka ko ro hi cho. No. Oi, Kim ka ko hi. Ani na tao, ani na tao. Ani vo, ani vo. Bongsa. Bongsa puma. Ani, ka china ka sei dam. Ko ma ho ka po, ka ko sa. Hung lou chu la ma. Vei lang. Na tu na mo le neo. Pa me no nang hat kiu. Ani neo ne. Ka kipa ya nang jiu. Tui, tui. Ko ma jo, ko ma ho jo, na ho. Na bol pia. Tu na mo he pa. Acha, acha. Pa me, kipa me. Tui mo mo nge. Nang na va tong hiu pu. Sa, na va ve ne. Na du lou khan he. Tui e. Kong ni se se na ne. Acha. Kipa me kong ni se se na ne. Akipa le vang chu thum bi e ta chu. Thum bi ngai de chu. Aban ban ai kal sa de he. Sasang. Sasang he kei neo lai ta kilou chu. Na sa. Achi. Adu na. Mai kanu neo he. Kanu neo nei sun sun he. Atui dan chomcha na sei nom am? Sei ta. Pa he ka nun. Atui dan chomcha na sei de. Bonpao 11 pass lopna vatohsa kinen. Pam le in. Damsot ni lekha jong ma ban le ha simin si mo. Pam le, pam le. Sei tao, sei tao no no. Tu te ho sei nom lou pe la ho he na. Ya u nang yang sei le. Ani u nang yang sei. Ba tu ta khat tang ni ya na. Pao me, pao. Maban jong le lolhinna hin nei jing pe la sa kini nei jing. Sa, su.